isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma tadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Jason. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Jason. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ngam addaak ita dito'y Cagayan tadituyak anaikamang. Jak kuman kayat asublyanan pa'y tinapalabas. Ngam idinangag ko to'y programam nalagip ko ti amak. Kat naipalagip manan kanyak ti maysa apasamak ajak to pulos malipatan. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Narabyan kamot ang agawid, lakay. Iwan nga ron bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni Kabagis Anor? Kat napagsaritaan nyo mutla ang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Wain bakit? Hindi damaw, medyo agkid-kid ni Jaime. Ti kayat nakitdakdakkel kanukuma ti partina. Dahil sukat nga ron ti inauday. Angam kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti rire. Kat anya nga itikuna na lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot matlaang. Iso matlaang ti kasidya ti kapanunutan na. Kaslaad amot nga min sa bali nga ugali day jay akabsat mo lakay. At dagamgamrod na. Wan nga raw. Naitamot tinadlaw ka bakit? Kaslati kayat na kat almanan na amin ti daga day di tatang. Kat anya ngay nga rod ti plano yaw. Mapada ki jay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan itidaga at tawid da. Mayat bakit? At least patas ti bingay da ngagkakabsat. Nadyalaan ta medyo mabayag ti panakaiproseso na. Masapol nga ipasurbi pahit tapno maalat yung sto arukod ti bingay da ngagkakabsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day di lolo yung di awan ko man ti parikot yung ita. Wan nga ron Diyak man na mo kada tatang. Ita lang ba ita napanunot da nga si kaswan na dya daga? Wan ta ilako kat nga rodan ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ilako, amangan no saan da pa'y nga asikaswan ti papeles dahit na adaga. Nakunamon bakit? Ti kunamat ni tatang, da kamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon nga i-transfer itinagan may. Taday dya kanumot tan ti pan nakatawid mi ngagkabsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot basta patas ti bingay. Wait bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamot tan nagti magastos iti pan nakarukod kan pan nakay-transfer ti titulo ti daga. Ay katrumbang nalaang alakay tapno awan ti lugi. Dadakkel magaya man dagito inbunobon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito'y. Rambutan. Ay, kastagayam ti rambutan. Wan. Na ito nga ang mga no di mo pa'y amo no anya amula na ito Ah? Amok mat alakay. Anya nga raw.
Lemon. Saan? Anya saan? Lemon day ta. Saan nga ron? Anya ngay nga ron? Kalamansi? Saan ka nagkamali, bakit? Na, lukwan nakman ako na kun Samuel. Saan ka nga ron na nagkamali? Mapan kuntun imula, tapno adan tumot apitin ta. Tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Nako namon, bakit? Isa mayat matlang tagmula-mula, tantatayin to matlang ti mairano din to nagbungadan. Daddy, sumreka ko ni di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat, Daddy. Inikanak ni Mami itay. Okay nga, Rod. Agadal ka na yung bagwan. Saan ka ngagbulbulakbol? Wan, Daddy. Igaad mo di agadal. Taday talang ti maipatawid mi ka ni Mami mkan ka, anak ko. Wan, Daddy. Talagamat nga igagaad ko ti agadal. Mala. Mapan ka nga rudan, tadi kakat maladaw. Wan, Daddy. Agan anad ka, anak ko. Sa dino tayan ni tatang nanang. Di pa'y matsimbang patanakaw. Napanan sa inwayway dagiti tarakan na. Apay ka day. Umay ko kumalangi bagano kaya't nati sumurot kanya kitun bigat. Sa dino kumaaya ti papananyaw Samuel. Mapana ki Jedaya. Mapan kong bisitaan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan na iti mapan ag-survey inton Lunes. Lukas ta. Hinton Lunes nga rudan ti panagsurvey na. Una nang. Isumat ti inyawag ni engineer itay. Ay kat nasaya at nga rudan ukas ta. Tapno malpas betan amabingay day ta adaga. Kat awanan ti rumswa arire iti nagbabaetan dang agkakabsat. Una, awan mat siguro may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitan ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay, papanam. Mapan ko man biit imula na iti rambutan kan lemon iji baba. Naimbaglangan dan tumat apitan tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga dagita lakay. Ay na, nabiit itan titawan bakit. Laita 5, ginggat 6 matawan, 7. Sigurado nga agbungan ton dagitoy. Naimbaglangan dan tumat kalkalay atan na iti apu ko taa, nukwa. Sa bagay matkit di nagbiit ngagpayso ti aldaw. Saan ang mapupuutan ti ba naglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlang tagmula-mula. Tapno saan nga iso payagat nga tangin tayo. Nagngina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigat ka ka din. Saan pa ya? Madamdaman ton. Saan abalay ta mabiitak lang mat? Urayin da kaun, ta satay to agigid na mamigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa pamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalonak. Apay, agmalmalum ka ijay ayan. Uwan tapno malpas ko adalusan ti pagnaan na kitag survey. Sumurot matlang ka din ni tatang. Saan? Nilor na ti kadwak, bakit? Sumarunon to kano ni tatang inton malpas na ti agabuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Itikas na mabibiit amalpas. Ay nasaanin, bakit? Isupay man ang ti may tangdan. Kan may sa, basit lang matday jay. Sana bali, tadamat nilor na akadwak. Sapay na ibus ti masida di taref. No dalakid ditoyo ditawan no dilata, mabalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakapudpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kapsat ko. Masapa aktulaangan ang mapanagpalingke, taibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige, si kangarot ti makaam mo, bakit?
Sa tino ti papanan nyo, Daddy? Mapanak ijadaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurot akmal. Urayam ni mamim tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto kan mangawit iti balon, wan? Sige, Daddy. Mangnagas kay tuman iti soft drinks kan ice iti store. Wan, Daddy. Di ka pumampanaw niti balay, wan? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, Daddy. Sige. Mapanakon. Sige, Daddy. Manong Samuel! Umay kape aglinom, kanin. Kasta unay dikudot na. Wan, palpasak lang na ito, yading ko. Mabiitan na ito. Kasta una ya pudot na. Ay, uwan nga rod. Nagsakit ti darang ti init. Anya turasen. Agalas jisan amanong. Amangan no mabisin ka. Ang damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod manong. Mabisinak mat ngagpayson. Jak ngamin namigat itay. Mabit lang, taala kitibag. Anto, yading ko. Agyaman hak manong. Paumaymot kat di siguron da mercy kan Jason. Umay na tayo balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Ne, ungat pa iso. Agore ka. Kasla talumot at tao ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti abagatan na pasit ti daga adaldalusanta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti paggapuanda. Ayuwanan niya. Jakmat ngamin maeropaan no asino dagita. Oray siyak nga ron. Medyo adayuda pa yung amin. Tinasayaat. Orayin talata na makadanon da dito ayanta, aning ko. Sa dinungay nga taaban dati ayanta dati, mami. Ay, wan nga rod sapay nagpudot. On nga ron. Sa dino nga tangag paiso ti ayanda. Awan damot dito eh. Amukon. Adadakkel apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umikan. On, mami. Dahil jayon ti mangga adakta kamatan niyo, mami. Wan, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Awan mo't sumongbat, mami. Amangan no dida ka mangag. Mala, umay kanta mapantay ijay. Sige, mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Samuel! Ha? Manong! Andiyan na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla sudyag sang sangit, mami. Wan nga ron. Ni, apay nga tangay. Partakam ti magna Jason. Wan, mami. Manong! Auntie Lorna. Anya ti, Manang Mercy! Ni Manong Samuel! Daddy! Samuel! Samuel! Anya tinapasamak Lorna. Apay adara-dara ti asawa ka nakadasa iti daga. Daddy! Daddy! Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y matmatay! Daddy! Samuel! Daddy! Samuel, asawa! Diyos ko! Apay ati asawa pa'y! Apay! Mami! Jason, anak ko! Awanan! Natayan ti amam! Mami! Kasano kami paitan, Samuel? Kasano kami payan ta pinanawan ta kami maten?
Agahin ka, Samuel! Agahin ka, pangasim! Dati! Nagrigat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrigat nga aklunan ti kastoy na pasama iti anak na. Wala raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan iti anak. Imbes na ti anak na ti mangidulin ka data. Saan man nadatakit ti nanaganak ti mangidulin kan ko anak. Nagsakit, Tulio. Wala raw. Naging gaita. Kag pala ang matukaw na panunutan. No asinaw nang sinagaramid iti kastoy kan ni Samuel. Dudwa talaga rudin ti anak ta. Ngam kastoy pa'y lang mo tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na. Aday tayo sa ospital. Sana makasaritay tinasayaan. Gapo iti truma, mapaspasaran na. Mala, ika nagsangit bakit? Ikararag na, asapay ko mata matiliwan na iti awanan bain. At ang aramid iti kastoy ka ni Samuel. Iti kasta, may kanmat iti hustisya, iti panakata iti anak na. Kumustahin ni Auntie Lorna, Mami? Kaasi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang ang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trauma ang napasaran na. Awanan bain nagti nang aramid iti kastye kanakwada kan daddy, Mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kadakwada. Sa pulik ida, kat ibalas ko tinaramid da kadadadi kan Auntie Lorna. Saan anak ko? Agparbang ka kuma, pang-aasim. Pinatay da ti amak nga awan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti maudi nga anges na. Nagsakit, Mami. Nagsakit. Jason, anak. Isuanas ken lang ang palsek. No sino man tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tapno marik namat ti pamilyada ti rigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan anak ko? Pang-aasim ta di mo aramiden ti kasta. Italagtalaangan kadagiti pan nakabagiti lintag ti amin. Isudan ti makaammo amang risot iti kaso ti amam, anak ko. Dandani talo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak. Nga maging gaita saan paylaeng anatiliw dagiti nang patay iti amak. Sigun iti istorya ti ikit ko, adda kanu dimteng atallo a lalaki iti pagdaldalusanda apaset ti daga ni lolo nga isu kuma ti pannakatawid da nga agkabsat. Isu na laeng tapapapanawan kanu ida dagiti dimteng a lalaki ngem saan ngain manugot ti amak. Inlaban na ako kwa daytoy ti amana, iso a pinagtitinulungan da kano a binagsol, agingga anadigos iti bukod na adara. Pinatay dati amak nga awan pulos gaway na. Awan kanumat na balinan ti ikit ko no saan ati nagsangsangit latan nga agkidkid daw iti tulong.
Pagyamanan milata ngamin saan damat nga inraman ti ikit ko. Iso na laeng tagrabi met ti trauma na gapo iti nasaksyan na apanang dangranda iti kabsat na. Pinadas mi met nga inlaban ti kaso ngem awan na balinan mi gapo takurang kami iti kwarta. Ket ti daga ang nakatayan ti amak may saitan nga abandonado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jason. Ken ka pagayam, Jason. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ti amok ket mabalinyo manen alukatan ti kaso. Umasidag kayo kadag iti masaknan a mabalin a makatulong kada kayo. Iti kasta may kanmeten iti hustisya ti pannakatay ti amam. Di ka kumamapukawan iti namnama pagayam ko. Amok amagunod yun tumatlaang ti hustisya. Saan man nga ita ngamkit di dumteng tumatlaang ti kanito nga agpulo dagiti nangaramid iti kasta iti amam. Alakastan pagayam Jason, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.